A chroesi'r gweminar yma ar TikTok a'r ffordd y gallai Trydydd Sector ei ddefnyddio. Cyn i ni gychwyn, hoffwn gyflwyno'r person a gyflwynodd y gweminar yma'n wreiddiol yn Saesneg. Dyma Lucy, swyddog cyfathrebu ac ymgysylltiad yn promo-cymru. Prif waith Lucy yw cefnogi'r Trydydd Sector wrth ysgrifennu adnoddau a darparu sesiynau hyfforddiant, yn ogystal â gweithio ar gyfryngau cymdeithasol promo. Mae hi wedi creu'r cyflwyniad yma am un o'r cyfryngau cymdeithasol mwy diweddar, TikTok. Cyn cychwyn, dyma amcanion sesiwn heddiw. Da ni am ddysgu beth ydy TikTok a pam dylai'r Trydydd Sector fanteisio ar fod arno. Dwi am rannu ychydig o siampla sut mae'r Trydydd Sector yn ei ddefnyddio, ac rhannu profiad promo-cymru o 1 miliwn yn gwylio o fewn 24 awr ar hyn dysgwyd ar y siwrna yma. Byddwn ni ddim yn trafod elfennau ymarferol o sut i greu TikTok, ond os hoffech ddeall mwy am hynny, mae croeso i chi ofyn am sesiwn Cymru, a dwi am drafod hyn ar y diwedd. Felly beth yn union ydy TikTok? Wel, mae TikTok yn llwyfan cyfryngau cymdeithasol ble mae defnyddwyr yn creu ac yn rhannu fideos byw. Gall y fideos yma fod rhwng chydig eiliadau i 10 munud. Ei edrych ar y cynnwys ar TikTok, rhaid sgrolio trwy rhywbeth sy'n cael ei alw'n For You page. Fel mae'r enw'n awgrymu, mae popeth dych chi'n ei weld i chi. Mae'r tudalen For You yn dangos detholiad o fideos wedi gyrradu y mae algorithm TikTok yn meddwl byddwch chi'n hoffi yn ôl eich diddordebau a sut ydych chi wedi ymateb i fideos eraill ar yr app. Mae pob tudalen For You yn wahanol, a bydd y fideos dych chi'n ei weld yn newid dros amser yn ôl yr hyn dych chi'n hoffi gwylio. Mae TikTok yn llwyfan poblogaidd iawn ar gyfer hunanfynegiant, creadigrwydd a thueddiadau feiral yn enwedig ymhlith pobl ifanc. Felly pam dechrau defnyddio TikTok yn eich strategaeth cyfryngau cymdeithasol? Wel, yn ôl Ofcom, erbyn hyn, yn y flwyddyn 2023, mae yna dros 23 miliwn o ddefnyddwyr TikTok yn y Deyrnas Unedig. Mae 75% o'r rhain dan 25 oed. Mae yna gyfanswm o dros 1 biliwn o ddefnyddwyr dros y byd, ac mae hyn yn tyfu o hyd. Felly, mae'n llwyfan cyfryngau cymdeithasol gwych i'w ddefnyddio i rannu'r neges am eich sefydliad. Felly, sut mae elusennau yn defnyddio TikTok ar hyn o bryd? Dwi wedi dewis esiampla dwi'n hoff ohonynt, gan lond llaw o sefydliadau Trydydd Sector sydd yn dangos beth sy'n gallu gweithio i'r Trydydd Sector. Yr esiampl gyntaf dwi'n ddangos ydy Heads Above the Waves. Felly mae Heads Above the Waves yn sefydliad dielw sy'n codi ymwybyddiaeth o iselder a hunannewidio ymysg pobl ifanc. Maen nhw'n creu TikTok sy'n hyrwyddo nwyddau gwerthyr yn y siop, yn rhannu cyngor iechyd meddwl, yn cyfeirio at wasanaethau eraill fedrith helpu, ac yn rhannu tipyn o fideos cŵn. Os oes gennych chi gi, mae syniad i cynnwys yn eich TikToks, mae pawb yn caru fideo efo ci yn yma. Felly dyma un o'r fideos. What to expect on our sensory-friendly, quiet Wednesdays at the Heads Above the Wave shop. We keep the lights down low and the music off to provide a safe, calm and comfy space for you to shop. You can borrow a book from our little library of self-help books and have a read, and you'll always be served by a friendly volunteer like me. Yr esiampl nesaf ydy Young Scott. Wel, mae Young Scott yn elusen gwybodaeth a dinasyddiaeth ieuenctid Genedlaethol i rai 11 i 25 oed sy'n byw yn yr Alban. Mae nhw'n defnyddio TikTok i rannu gwybodaeth gywir efo pobl ifanc, yn hyrwyddo creawdwyr Albanaidd ac yn rhannu gostyngiadau sy'n cael eu cynnig i bobl ifanc sy'n defnyddio i cerdyn hawliau nhw. Felly dyma un o'r fideos gafodd ei greu gyda chreawdwr TikTok Albanaidd. Hi, my name's Fiona. I'm deaf and sometimes I get nervous doing little things like ordering a coffee. So today I'm going to show you what it's actually like sometimes. I don't know why I always overthink it. I think sometimes the thought of it is worse in my head than actually doing it. Sometimes I just worry that I won't be able to hear them or they won't be able to hear me or that I'll embarrass myself. Like right now, I'm standing in the queue, repeating the sentences over and over again in my head. And I just think of all the possible questions that they might ask me, just so that if I even hear one word of what they ask, it will make sense to me and I'll know how to answer it.
but every time it's never actually that bad. Look, no problems at all, easy. I managed to order okay, I heard what was said, and now I got my coffee and I can enjoy it. We all have our own little challenges in life, and this is one of mine as a deaf person. But I think the more you do something, the easier it becomes, so just go for it. Siampl nesa ydy spun out. Wel, spun out ydy llwyfan gwybodaeth a chymorth ieuenctid Iwerddon. Maen nhw'n defnyddio cymysgedd o animeiddiad a phobl go iawn i greu'r cynnwys. Maen nhw wedi creu ymgyrchoedd TikTok yn darparu gwybodaeth a rhannu barn pobl ifanc am ddefnydd cyffuria, iechyd meddwl a galar. Felly dyma fideo am dderbyn canlyniadau a arholiadau gyda galwad i weithredu i ddefnyddio i gwasanaeth Text About It. Nesa, mae Meic. Mae Meic yn llinell gymorth i blant a phobl ifanc, hyd at 25 oed yng Nghymru. Fideos wedi darlunio'n llawn gwybodaeth i bobl ifanc. Dyma un ffordd o greu cynnwys TikTok heb orfod dangos eich gwynab, gan fod hyn yn gallu bod yn frawychus os nad ydych chi wedi arfer efo gwneud hynny. Dwi'n gwybod pan gychwynnais i greu fideos, ro'n i'n nerfus, ond mae'n dod yn haws. Ond os nad ydych chi eisiau cynnwys gwynebau pobl, fedrwch chi wneud hyn ar Canfa gan ddefnyddio i graffegau nhw. Roedd y fideo yma yn rhan o ymgyrch yn hyrwyddo rhyw ddiogel a darparu addysg rhyw heb gwylydd. Let's talk about sex, baby. Let's talk about you and me. Let's talk about all of the things that are happening that me. Let's talk about sex. Let's talk about sex. Let's talk about sex. Let's talk about sex. Hot to try, make any man's eyes pop. She uses she got to get whatever she don't got. Fellas drew like fools, but then again they're only human. Shit was a hit because her body was open. Gold, pearl, rubies, crazy diamonds. Yr esiampl nesaf ydy cyngor ar bopeth, sefydliad sydd yn arbenigo mewn gwybodaeth a chyngor cyfrinachol. Mae gymryd nhw gymysgedd o fideos yn defnyddio syna sy'n trendio ar TikTok sydd fel arfer yn cael ei gwylio mwy. Mae'r fideo yma wedi cael ei wylio dros 1 miliwn o weithiau. Mae hwn yn fideo hawdd iawn i'w greu, yr unig beth rwy'r rhaid gwneud o defnyddio sain sy'n trendio, cymryd fideo sydyn ar rywun yn smalio teipio a sgwennu rhywbeth sy'n bwysig i'r gynulleidfa. Maen nhw'n creu fideo siarad hirach hefyd, yn rhoi cyngor ar nifer y bynciau fel sefydliadau, tai ac ynni ac ati. Yr elusen nesaf ydy Brook, a mae Brook yn eitha newydd i TikTok. Elusen di hon sy'n rhoi gwybodaeth iechyd rhyw a lles. Maen nhw'n creu fideo siarad am bynciau, gall eu hystyried yn tabw fel yr orgasm benywaidd, pools mislif a pethau i ddeud as yw rhywun yn gwrtho gwisgo condom wrth gael rhyw. Maen nhw'n defnyddio bachyn ar y cychwyn. Felly bachyn ydy brawddegau sy'n tynnu sylw. A yn y fideo yma, mae dweud, "It shocks me how many people don't know this" yn fachyn. Mae siarad fel hyn yn naturiol yn mynd i achosi rhywun i fod eisiau gwybod mwy. Felly maen nhw'n parhau i wylio. Maen nhw hefyd yn defnyddio cerddoriaeth ddistaw yn y cefndir yn y fideos siarad hirach i gadw sylw'r gwyliwr. It shocks me how many people don't know this. Have you ever heard of negging? Negging is when someone tries to make you feel bad about yourself so that you lose confidence. This can sometimes feel like flirting, but it is actually a form of manipulation to try and make you prove yourself to them or seek their approval and give them lots of attention. Yuck. Here are some signs to look out for that might indicate someone is negging you. Making out that they are better than you and they are doing you a favour by giving you any of their time. Constant negative comments about your appearance, intelligence, personality or life choices. Targeting your insecurities and then brushing it off as banter or flirting. But if it leaves you feeling upset or less worthy, it is not either banter or flirting. Repeatedly making fun of you or expecting you to prove yourself or show why they should even spend time with you. Is there anything else you'd like to add to the list? Let us know in the comments. Mae'r mwyafrif o'r esiamplau yma di targedu pobl ifanc,
ond mae cynulleidfa targed TikTok promo-cymru yn bobl proffesiynol a sefydliadau eraill fel promo. Ein bwriad ydy arddangos yr hyn da ni'n ei wneud. Ond nid yw'r ffaith bod y gynulleidfa yn un broffesiynol yn golygu bod rhaid creu fideos diflas. Mae TikTok yn blatfform hwyl a fedrwch chi roi tro ar bethau gwahanol. Da ni wedi creu cymysgedd y fideos ar ein cyfrif ni yn arddangos y prosiectau da ni'n gweithio yn nhw, a fel chydig o hiwmor swyddfa ar bobl sy'n gweithio yn sefydliad. A gan bod y ffilm Barbie'n trendio, roedd rhaid i ni fenteisio ar y trend yma. Mae promo-cymru yn rhedeg prosiect y Sprouts, sef llwyfan ymgyrchu, blogio a gwybodaeth i bobl ifanc yng Nghymru. Pam gychwynnwyd y cyfrif, arbrofwyd am chydig wythnosau gyda gwahanol fathau o gynnwys i weld be oedd yn taro gyda phobl ifanc Cymru. Treulwyd ychydig amser yn ymchwilio ar platfform a'r math o fideos roedd pobl yn ei greu. Yn y fideos ni, mae'n gymysgedd o brofiad personol Lucy o fod yn berson ifanc, digwyddiadau mae'r Sprouts wedi mynychu a fideos addysgiadol am bynciau sy'n bwysig i bobl ifanc. Ond da chi'n gorfod creu cynnwys sy'n edrych fel hyn. Dyma fideo am weithwyr clocsiwr yn Safaga. Cafodd hwn i greu fel rhan o ymgyrch ffasiwn gynaliadwy gyda bloedd, ble cyfwelwyd pobl greadigol Cymraeg a gofyn iddyn nhw am gynaladwyedd yn y diwydiant ffasiwn. Lle ar gychwyn y cyfrif y llawer o brofi a methu, ond profodd un o'n harbrofion i fod yn llwyddiannus iawn pan athon ni i Pride Cymru. Cyn yr ymgyrch yma, roedden ni wedi postio ar 20 o fideos a gafodd ei gwylio rhwng 100 a 500 o weithiau. Roedd Pride Cymru yn agosau ac yn gyfle gwych i arbrofi wrth greu ymgyrch gan ddefnyddio TikTok. A roedden ni'n awyddus i greu ymgyrch i amlygu meddyliau, pryderon a phrofiadau'r bobl ifanc oedd yn mynd i fod yn mynychu Pride Cymru. Wel, fel arfer, sy'n ni wedi gwneud hyn efo blogia a postio nhw ar ein gwefan, ond y tro yma, roedden ni'n awyddus i drio TikTok. Felly, nath ni benderfynu mynychu Pride Cymru a chyfweld â phobl ifanc mewn dull vox pop a creu ymgyrch efo'i atebion nhw. I gychwyn, nath ni brynu microffon rhad, nath ni feddwl am gwestiynau a chreu ffurflen caniatâd cyfryngau i'r bobl ifanc a nath ni ati i ddechrau ffilmio. Nath ni gychwyn cyfweld â phobl wrth ffilmio ar ffona symudol. A oedden ni'n gofyn cwestiynau fel pa gyngor fydde ti'n i roi bobl ifanc LHDTC, pam bod Pride yn bwysig a gyfres di unrhyw addysg LHDTC yn yr ysgol. Cafodd dros 30 o fideos byr i creu o'r cyfweliadau yma efo pobl ifanc a'i hael bwrpasu ar gyfer blogia a chynnwys Instagram. A mewn 2 ddiwrnod o ffilmio, roedd gennym ni gymaint o wybodaeth gyfoethog gan bobl ifanc am sut gallwn ni greu cynnwys i gefnogi hanghenion a rhannu sefbwyntiau efo'r cyhoedd. Sy'n licio pwysleisio, doedd y cynnwys yma ddim yn berffaith, ond dyma oedd yn gwneud y cynnwys yn dda yn ôl y bobl ifanc. Ar ôl dechrau llwytho'r rhain, cafodd y fideos ar y cyfrif TikTok i gwylio cannoedd o filoedd o weithiau a chafwyd miloedd o sylwadau, a llwyddodd un fideo penodol i gyrru mwy o bobl ifanc nag y byddwn ni byth wedi ddychmygu. Dyma oedd yn fideo feiral cyntaf. Yn bresennol, mae wedi cael ei wylio dros 3.5 miliwn o weithiau, a mae'n ymwneud â phobl ifanc ar rhannu'r hyn mae banner nhw yn ei olygu iddyn nhw. Dyma ddarn bach. Your guys' flag mean, in case someone doesn't know what it means? My one that I'm wearing is the trans flag. I'm trans, female to male, and I came out 2 years ago, and this one is the pansexual flag. Trans means that you go from basically one to the other, it's a transition, and pan means that you love everybody. You love everyone despite what they look like, despite gender or anything like that. It's a pure love for the soul for me. Mae'r rhywioldeb a hunaniaeth rhyw yn dal i gael ei gamddeall gan lawer o bobl. Felly,
Roedden ni'n deall y potensial am chydig o sylwadau negyddol, ond doedd na ddim byd wedi paratoi ni am y swm o bobl fy'n gwylio ar fideo yma a nath adal sylwadau arno fo. Felly'r hyn y dysgom, lle dyma chydig o bethau nath ni ddysgu o'n fideo feiril a bod ar TikTok. Y peth pwysica dysgwyd oedd sut i greu gofod diogel ar TikTok. Mae'n wych bod y fideo wedi cael ei wylio 3.5 miliwn o weithiau wrth gwrs, ond doeddwn ni ddim yn barod am y ffrwydrad mewn sylwadau hefyd. Dwi'n dreulio sawl awr yn mynd drwy'r sylwadau ac yn dileu rhai cas, gan fod gennym ni ddyletswydd i amddiffyn y bobl ifanc oedd yn rhan o'r fideo. Felly bellach mae gennym ni hidlydd sylwadau sydd yn caniatáu ni gymeradwyo neu ddileu unrhyw sylwad cyn iddo fo gael ei bostio i'n cyfrif. A fedra ni hefyd hidlo geiriau penodol sydd yn gallu bod yn newidiol, felly mae'r rhain yn cael ei fflagio'n syth. Mae yna gymaint o gysineb a chamdriniaeth ar-lein a mae'n gallu bod yn anodd stopio hyn. Ond os yw'r sefydliadau'r Trydydd Sector yn yr un gofod ar bobl ifanc, mae rhoi cyfle ni dorri ar draws y gysineb yma a rhannu neges bositif a derbyniol. Mae'n ffordd dda i godi ymwybyddiaeth am y cymorth a'r gefnogaeth sydd ar gael. Roedd y profiad yma wir wedi amlygu pwysigrwydd o gynnwys fel hyn, gan ei fod ar ei llwyfan llawer mwy i bobl ifanc rannu profiadau ac addysgu eraill, y wahanol i'r llwyfannau cyfryngau cymdeithasol eraill. Peth arall na ddylid i wneud yw canolbwyntio ar rifa. Mae'r niferau gwylio yn amrywio o fideo i fideo, felly os nad yw un yn gwneud y dda iawn pan mae'n cael ei lwytho i'r platfform, yna ella bydd yn gwneud y well yn hwyrach ymlaen wrth i'r cyfrif dyfu neu fel mae'r pwnc yn trendio. A di'r ffaith bod un o fideos wedi cael ei wylio 3.5 miliwn o weithiau ddim yn golygu bod y fideos eraill wedi hefyd. Dwi'n gwybod pam gychwynom, nid oedd niferoedd gwylio uchel iawn i fideos, a roedd hyn yn gallu bod o ddigalon braidd. Ond, os ydych chi'n rhoi hynny mewn persbectif, mae pob un sy'n gwylio yn ella'n rhywun sydd heb glywed am eich sefydliad chi gynt, sydd ella angen yr help ydych chi'n ei gynnig. Mae'n ymwneud â effaith unigol. Ydych chi'n gallu gwella diwrnod un person? Ydych chi'n gallu gwneud un person yn ymwybodol o'ch gwasanaeth a'i helpu gael y cymorth maen nhw angen? Mi gas ni gymaint o sylwadau hyfryd am ei fideo hefyd, a pobl yn deud bod nhw'n teimlo fel bod nhw'n cael ei gweld a'i deall. Nath y person yn y fideo ddeu cariad pur i'r enaid. Dwi'n caru'r diffiniad yna, mae'n gret i ddefnyddio os yw'r rhywun yn gofyn beth yw pan. Darn arall o gyngor yw meddwl am eich cynulleidfa a pam bod chi'n creu TikToks. Ydych cynulleidfa chi'n gyllidwyr posib? Defnyddwyr gwasanaeth, gwirfoddolwyr neu sefydliad Trydydd Sector eraill? Ydych chi eisiau creu TikToks am bod chi'n awyddus i recriwtio mwy o wirfoddolwyr, neu eisiau codi ymwybyddiaeth eich sefydliad, neu am bod chi eisiau hyrwyddo digwyddiad? Ffordd dda i gael syniadau TikTok os ydych chi'n brin o syniadau ydy cael chydig o fodela rôl TikTok sydd yn creu fideo sy'n eich ysbrydoli. Fyddwn ni'n argymell i chi ddilyn y sefydliadau nes i sôn amdano'n cynt. Mae hefyd yn ffordd ddefnyddiol o weld sy'n ma da yn edrych i'r Trydydd Sector ar TikTok. Hefyd, defnyddiwch is-deitla bob tro. Sicrhawch fod eich cynnwys chi'n hygyrch. Mae TikTok yn ei wneud yn hawdd iawn i chi roi is-deitla ar eich fideos. Yn y Saesneg, mae'n cael ei generadu'n automatig. Dim ond i chi wirio os ydynt yn gywir cyn postio. Ac yn ola, does dim rhaid iddo fod yn berffaith. Mae TikTok yn llwyfan gwahanol iawn i Instagram, lle mae yna bwysau mawr i bob peth edrych yn anhygol ac i fod o'r ansawdd ucha, ond mae TikTok i'r gwrthwyneb. Os na ni edrych ar y fideo feiril eto, nid yw'n berffaith o bell ffordd. Gwydwch eto fel. Your guys' flag me, in case someone doesn't know what it means. My one that I'm wearing is the trans... Os edrychwch chi, mae'r weiran meicroffon yn hongian ar wylod y sgrin, yn sŵn cerddoriaeth uchel i'w glywed a di'r cefndir tu ôl iddyn nhw ddim yr un dela a di'r golygu mor ansawdd ora chweith. Ond dyna un o'r pethau gwych am TikTok. I bwrpas o di bod yn llai filtered ac yn fwy realistig a does ddim rhaid iddo fod yn brydferth a wedi ffilmio ar gamera o'r ansawdd ora. Mae yn ymwneud mwy ag ansawdd y cynnwys. Mae adro stori a rhannu neges yn bwysig a'r neges a'r cynnwys yma a mae pobl yn uniaethu efo fo. Mae edrych ar TikTok yn y ffordd yma ni'n neud o chydig yn llai brawychus ella o gymharu a llwyfannau eraill, gan nad oes rhaid iddo edrych yn anhygol os ydy'r negas yno. Felly os ydych chi eisiau darganfod mwy,
Heddiw, da ni'n edrych ar beth i TikTok a sut a pam dylai'r Trydydd Sector fod arno fo, a da ni hefyd wedi edrych ar siwrna promo-cymru ar hyn da ni wedi ddysgu. Lle os da chi eisiau dysgu mwy am ddefnyddio TikTok, creu cynllun cynnwys neu gymorth cyfryngau cymdeithasol fel arall, fedrwch chi holi am sesiwn Digi Cymru trwy wefan promo-cymru. Hyd at 5 awr o gymorth digidol 1-1 am ddim i chi. Neu, os ydych chi'n licio dysgu ar gyflymder eich hunan, yna mae TikTok Academy yn wasanaeth am ddim sydd â llawer o fideos yn dysgu popeth sydd ei angen i wybod am y platfform, o recordio fideos i strategaethau marchnata. Hefyd, byddwn ni'n awgrymu i chi fynd ar wefan newid. Mae newid yn partneriaeth rhwng promo-cymru, CGGC a cwmpas. Mae'r wefan yn llawn adnodda ar bopeth digidol. Felly diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Gobeithio fod heddiw wedi bod yn ddefnyddiol iawn i chi a wedi gwneud i chi feddwl am ffyrdd y gallech sefydlu chi fod ar TikTok.